Association apprang ke Sixth Schedule Implementation Committee pula hala implement nan jipo masih lagi inglong aso pano lagi ke implement lo pula kan ke lagi inglong aso pano kami ngapre pangkat dulu Sixth Schedule ke hala dak penawasi kan itu teklong ko nili inglong aso tong pangkat lagi commitment lagi dompet lah. Number 2, putu support for ex-militant cadres labang ke nilitum mathapik nang litum maphan ex-militant non dake docho na tumban jadi along bapre ke tumata la pen karbi kali ada rema tum tado kuki tum tado la pen bodo tum tado la pen divasi tado rekom lo da karbi amlong da do apoti alang litum phanan ka la pen ulfa kedar na do mini hidup dia tado phan la anta ilitum alang litum dong si khilon dia homia kuang bong dulu bulatan ke lagi litum nilitum APHLC pen lagi lang pekpo lapen ke infrastructure development bang lo latuke ahok alam lo topar henu pik ilitum topar da abejet khang chang ason ilitum kini lor lo jirka intia rong kedam lang meklu kedam lapen ke lang beri ke thoi kedam tar long kedam lapen ke jolin kedam mongjan kedam lapen ke tarapung borpung bethe kedam arlong koti bethe kedam lapen ke haladak jinthong anathu umripi lapen akah helo hako dotulan halai huita to war abe pin latuke arme ke jang lo polo dam une lo hoke gari ato war bank pikok nagi lapen ke dambor iji lanta ha e bengan ta ke dambor iji arme ke jang lo polo tante arni sihatan nedum last time nilitum ke damta gari abang slip pik kangyak nedum phere pik lo ha ar lok lo kitna to lason ato war pinak nasi halai hui atau war non kita bori nang kok atau waranda kapit he lapen kapim me akam lapen ke do war abejet athai jong he sita Indian Road Congress atum a model do halatum kipuat te abang ke neli klempek halake Indian Road Congress a model ke lake topar bui pen atha ala top si ala ke 25 feet nanti 7 meters nanti 25 feet rogom lo lake 7 meters so 25 feet ala nanti inglong pot la ajam ke thie bang hello alam ke tu kang tu ya bang ke jang itu makam do e ala da bang ke hoya sonde kang tu ya lam da tu 60 meters 60 cm above flood level wala sunduk da ka bangge la son akama beneni la thuke ni claim pek ko ni likai kita puber la bangso a flyover tanpa pesi poisa ka peluksan wan a post kiti for flut ben pon flut den un kima mathabok titi pala da ni likili tumpu polioni alangroy Hong lang so lang roy hadaki dam rong asat ya la sigi meja podlo lalo dowara lam infrastructure polute dowara lo lapen eson ba infrastructure long ke dodun jike ilitum education na tutalo education no matke BT College ta ki bibori dai kapa vidyarthi phansi ke claim lo government tu non dolong po pulo ne pilo ne BT College ta ko pipo si BT College kapa vikang tu alam bang arlo do la arlo alam do BT College BF College pulo tela ke lo ke than alam hala tungi puge monusmriti long ke puge ilitum ke than nang ni bang bamun tu si thanji ili tu ka arjudun chot nai puyo alam ke la sihala tum ke nang tu ke thana kam ke charli nang ni pulo ya lang ke la sinot na master ta ili to pan point be
बिहारी बोमली तुम हंसे जैसे में के पॉइंट के दी एक लोग लौट अलाम लोग है लगा हाला मनुस्मृति लोग के तो अपोसी हाला तुम अकाम का पे दोलनों का इम्प्लीमेंट kasi master kam itu man pipi ante nili tum non ke claim dike BT college da dakdo nanji BEd college da dakdo nanji Karbiang Long West Karbiang Long da BEd college do nanji la pen di mahasau da do pek nanji BEd college apa lalu la pen law da nili ka sini no naman law department pu university long ave pu Jom si doan de mesen seta we no man LLM ka por here thaya bela ili tum ni ka chini ating ke BL na la mo poi LLP na la no na por here ang ke ki un LLP jom si pass chot pulo tang de la ke advocate na lo ke plang unji ke than ba ke than long le lo ke than pulo de LLM pass tang ji law master of law pass tang ji LLM non del tum kar pe tum pedangan master of law dulu ar koi mata master of law lo labe anut kaprik bang thom phi bak dulu sitala anan ke dor dela kopi lo la ke nang so kopi mo si la ke nang so ke thana bang law non del tum ar dulu da LLP college lo CRPC ke than the na mang hu thme mi ili tum ke dai ho technical alam ke chini dun bang de lo la ili tum oppose pe chini de ke bang pipil ne ke mi tha CRPC के थान भेजे न थे के एडवोकेट के क्लेम दिया भान का पे थे दिया भान ये अलाम पंगे एडवोकेट के क्लेम दा इंग्लो मसो तुम थे दे नहीं आंगेला सिहाला के ची तुम लोग से दाम तोय के tipo non ili tum arjulo ili tum inut neli pudam oe de lo sita government ben appointed a lawyer court along do alang lipi lo ke claim case an la bill ka pelong da prang di pulatang te kichi atum long dam nan ji kichi atum long dam nan ji pulote kichi advocate long dam nan ji pulote piloma la tum ge bi advocate ben PP pulo PP public leader pulo wadi dia CP public government leader pulo PP pulo public prosecutor pulo public prosecutor pen hala police atom jingki det po an ke hala peskar dogani court lo alam itu mata than po hapu jingki joy po an ke bail da papelong da prang hala to mangke ili tum tribal advocate atum long damlo the hala so al linga bang itu ke sini dunde lapan sini dunde lapan nang ding de jadi amat ili tum tribal advocate atum mangke kam claim dunda hala dak bail da ke long sum grum tikile ye alam ke la masi non ke tiadum advocate long di dam toy non dakta do judicial court long di tum arjulo ke tia advocate lo arlu so non arjir di boy lang ke joy se tahala bang tek tunai lo non ke japlang tek ke se ta pa pe tek de lo alang kha tabi aling pa pe do kok ante ili tum la advocate ta LLM ta ili tum chini nang irupen law department along law college along a law assistant ta pethan pe minagi nyono ba ke than thede tiki pulo CRPC के थान हेदर टिकी पर CRPC पे बसे के थान पेन आले के दो CRPC पुलते criminal procedure पुलके procedure को पुसन सी criminal case के एननी मा को मत्सी को सोल अकहि लोग के क्लेम मा के ला के क्या पर procedure के ला procedure पुल नियम के दिला system के दिला ला से हाला थान हेदर टिकी Halo dia lagi cini pun, hektar pun. Yo alam ke lain. Si lam sebalik arlo pipi lo dia tu orang. Setan niliyop si MLA, MP ke pas lo, pula iun lo, pula tang te, lai ho alam ke nili ke lam pik pun. Lapen ke education na natul lala. Aku hala tak isi bagai education nak lo, education na son hoi lo, non nili tu langkah.
pharmacy ke do an ake ong ke chia do ma pharmacy sai se bodi itum tribal do pharmacy ave an ke ilitum tribal do ma pharmacy ave datante hala expiry date expire ko dok at dowai ta jor boreto an ke hala ijoya bang chini ne mandul ne ke choji amar hala aduai ke choji bang ke pedjar chot amar bikok gimene mo pita choki musiman tham gimene setala so dowai bang ke expire at lo mo ijoya bang ke expire at la ten dam at lo jo sta lot ale belo ante lai hui ka he no ko jiplang le de dia phan ke ilitum pharmacy ta ilito mo muni sa isinang ipulotan de pilo e kenang po ilito pharmaceutical a class a qualification donang po laso pharmaceutical a class idoji ke konarlo lage pharmaceutical a school avete lage porhilong lelo non karbiang long ave non ke do ke silchar do bang chini der ko silchar ka jer ding pik hadak do bang le chi pore bong do guhati da do la pen dibur do lana ili dum por en along apren non api dolo ne pene ne li chini do de seta afran ke do ke lana dibur bang ka jer ding pik lo la bang ha british do arni pen si ke do ka bang la pen ke la pochi non ili dum ke claim nahi ke pharmaceutical a school da Karbiang Long ta donang po West Karbiang Long ta donang po la pen di Mahasau ta donang po la hello nili MP ke pas ke unlo pulatang te ke hailo pudang te la so account te en back po la ke la pen aku dola education non education university la pen school alo history pen geography ke than the kopya bolo ke than the nang le tum chini ma kopya bolo ke than the history pen geography school long than the nili ke bang hu hak lo ME ke pas tang bang history ke pas tang bang nili arjulo wali amen pini ke ching ki hu si alam nang kele Bolshevik revolution ko alam nili kulo Bolshevik revolution ko pian ko alason son aningkan payong tadi benel arjulo ama alam lige Bolshevik revolution benel lige arjulo le pian lang guna ta sita MA history pass at lo arjulo ko pian polo lage ni tu mana nak than the ye alam mangi bang than the ante ko pian po si than the nak litum ta chini ma Bolshevik revolution ko ka chini dong na riki rumta in nutawe budi Bolshevik revolution puke 1917 na ningkan October tiklo si har Russia si kecing hala Lenin pu bini niatum ne hala tum loge claim hala so revolution ban si Bolshevik revolution pu yo anke hala ke theta na hala ke pirthi ta pakta apa pating tang lang abuni ta tum hala ke a revolution ta la pulo ting tang lang la obu tisike socialism ta ho kopine communist ku pine ke teplang ni halai hoi ai karbia dong ke chini ne mane bang than thedet ke la sini lige klemia bang ke ala pena ko dola history bang ke bang parlo si tok en non ke di ane history pun ma khatha hai history pule non lege tok me ilama bang ke pnang tang ayur ding olo hala lego si non le ako ka ulta me ilama sita bang ulta khabare lo parlo tok khabare lo itu mana pa chini ne ya pa la si ili to mana pa chini ne ya pa hala thong nok be alam le LP school lot along body non ke thang hala dak le chumang ben karbia ron ke do phedi di hala dak lo chumang tum si thong nok be phan ka pithi phedi la ben alam phan harbi ka par lumat thai ben apret ku body na ke kro ke de sek ku se ku body thai ke ong amat thong nok be bang thot thuk phlut amat
athar ve pupur man hi pikper man cuma no man pikila ubadi bu ngadi la son badi din kile din LP school ke la se ke than lo lage pachu pe lage ma thadam tha thom no pe ke general alang lage hala dak ke do la ke dam rapet amunin apol ton to apu thak ke thin ne bang lo alang li Itin ne ba ka phan le ko ko si thar we le ka par lu thu rong ko ma police station lo na li tum da thek lo o si phan ha sai nam thak bu to yi ma apu ke era police ba to ye de ji ke di o si to yi yo ako ha apu lo nam ke close sick ko se bu di ako thar we phu tu pur de a thar we le ke phu pur on de Kar luja kau segala benda di kali mangalam. Kopi lo kecor lu nampo di athar wele pupur undet de. Ya alama bangke tong nok be phan akin ti thulut bangke lang lu anok be. Hala khilani pupu adim. Non ta nang likum tam ta me hedak lang lu anok lang lu are cho to lang ne non ta. Ni likum hiki ke hadak akum si dulu. Allah sojong ado. Bang hilani pu kelan e pu ko si hilani pu rakom kipu kelan e pu hala so ke hemri na wede ke kelan dam lo hala si hadak si ka plan ko pe polo je plan ko pu si thong nok pe phan ki thulut long lok lo ki thulut long lok ke jantari cho si na ka toy lo bang so no lang luan nok be klem thap klem progress la phan arrest dam tha akering si wan nangi kuyo our target do arrest lo be akering lo la tu ke la si arrest dam tha mase akering si wan nangi popol amar hada ke ka arrest le hot alam tum che tan dut lo amar thong nok be bang ke piting tum te he wan lut tin tum te hala so amar hala bang lang luo bang akeng ti wan lut lo akeng ti anu manatu avi puk pik lo lama si thong nong pe phan pol ton tum an bu bon si ha tharwera leng along an pele lo tharwera leng along le si alang le thi lot lo tharwera leng ko si tharwera rong ki lu kan lu pu pu da hada ka tharwe ke tu lo ne abe lo ni adim si tharwera leng ko ke la ke thong nong pe mahang ke chia amahang ke thek adim lo la ke la son ye la si cuma ngatum pen la sohut kali ahut ka prek cuma ngatum pen karpiatum rid ahoy chichil bordar ka chichia mangali rid ahoy ka chichia ma cuma pen karpiatum le ron ka cedan kali hala cuma komalonya familia tu karpiatum a familia tu rid ahoy chichil je cikurman la si cumanga ari cho la ben karbi ari cho tum pulo la son ke chok chi itum ke bohong nan ni usi ha khan khat bi lo me to dun lo me ke do ke hana ke lam ke than itum ke kor tin jira tum jari jamai buku itum ke jari jamai kor tin jira tum itum mong ke bohong ke chok nan ni la ben halabang sor ni Bhus jolo, ok jolo an jolo, may tang de api. La pen haladak semi tang lo, semi ke tang ne non an halasa semi ke dolang ne, jema takran ne. Halasa semi ke non anta dolang. La si karbirejo la pen habe pin po atum an, lindok po atum an. Thang atiko krisial ni, hadak dam si. Cuma ngatum mata hang si, hadak si okan ke jo la pen kowe baida titi, kowe baida page. Hala hapua na tu thong nok be a kang nia thai do la pen pua na tu chumang anok be kang nia thai do hala dum kang nia thai si kowe ban sa people hala da oisa hadak people la si kowe bai da pu aman ke do pen karbi recho si jeng ko ke kipita eli tum pu het ta eli tum da pido nong lo eli tum ni kan ke thom pli bak lo non ke dun la son je alam mangke la pehada semi ke tanga manga pilo so tak semi hala pulo
kasi chok yon kali jong si karpipet cuma Ang bong kapatid jok umat ni yung si kapatid jok akam kapatid bohong akam claim lo de halau bangso amunit la pen a family ke la pusi jut kok nanti alam ke jut kok nanti amit ang si jut kok nanti lagi sudah alam non anda dolang ala suat sini karbi itu cuma takran mana itu pan abibinan tan rong ke sekolah lo lah hello non history ni kapitan pe media pan MP hai dek lo je lah ke claim ko history kapitan pe media pan aku geografi dalam pulau non geografi tan tung te la so tan te det dia pot asam bong tan te la sini li Punjab alo Punjab ni li kami claim dah mahut Gurdaspur pen Pathankot alo ni li hithi alo lutsi Punjab atum kacethan geografi pen history kitab lawan ada ke Punjab ke halat ni cethan history ka cethan geografi ka cethan geografi ke cethan cethan lote idum amunin konan si kedoma aprang hot Ladakh hello adim Ladakh hello Kuchini ne non India government ke lason pachikini ne dia nanji ko pusika ke claim lasi laga RSS atau makang lo ili tu aprang hot konan ma kedo ko pusika ba lo ma adim kedo be pachikini ne dia nanji pusi geografi than kede neli thuke Bangladesh ke sini dunde Karbiang Long bangke NC Hills Karbiang Long nili constituency bangke lake kopitan beko akit job history lapen akit job geography education lapen roads and bridges alam ne ninge ado kedi lake than ko akam tawelo lake claim bek ko lake tek lor alam lo lapen ke nili gamatha hala MP Local Area Development Fund dogedi yung si government akaprek ng sanction siya kuta la MP Area Development Fund pen delikala si kinang stop nay adin ke akam ta ching deko dolong ki kim tame do war ki pui tame la bang claim de la pen ke employment Chamber of Commerce alam dolan ili jom non arpek dikipo tuning ke ador do pining abete kopia porlo tharmit pen hansu ta aprang hot ador do non abete amat dikina amat kiduk ke lab thak titibodi duk muncok diki non arpek ke sanse dum do olo kente arpek ke sanse dum do olo lemna ke alang litu ante kopusi tuning ke ador 70 rupees per kg non ke 20 rupees and 30 rupees ko bodi non ke kopia porlo muni dum arpek nak ne jalo man ke aku muni ke aku nang suji kuma kali lake Chamber of Commerce atum siki bicara nam lagi la so Chamber of Commerce atum kapimi long le dia pan ke nilitum Tripura pen la chingwai lo North East Eastern Chamber of Commerce ilitum dokok nan tu non Chamber of Commerce dan tipu dolo bodi karbi tu biar so dolo ang insan ko elan alam itum pen ke rasi ilitum Chamber of Commerce dokok nan po an ke ador ke tanal lik sita hala kupumayo ho ki puho non chete ne tider lo aprang ke office kam ekle bhon ke la hi ning dobe non ke la ador ong e su o sita na ho he chi ador ki pi he ke kapejor he di la bang ekle bek ko abinong ke la ke claim nahi mana tum lo ilitum lem atum sila claim nang ji non ke lem atum ke claim tu the body ilitum ko mande phase da de point hala tum si poisa enver tiki body ange rat atum ke kisum atum midi atum hem nane fan telephone nang lo ha chin thom hapu upper chin thom na tu pen Jordani polote bangala taxi pape endun khuk tiki
amat luksan na hok amalang litum arpek tanong sa seden do punam ha laston ki bibiden dia pan ke ilitum kace rappen si labang klem nang ko nilitum hala get along arpek ke de non ke arpek kopia basila hala da get along ke endun arpek ke forest produce kusipuro forest department में नसी forest department में si again along identity sila lagi forest produce kali lagi itu mari si katiki lagi katiki pina ya habit beli itu ke satam kali apra mohon ke habit beli ke satam non ke katiki lagi agriculture development jadu lagi ande ko pilo hala forest itu la tax ke endu nangji la non nilitum ke claim dike Ayan laki claim dia bang sita council itu cerainya detik lang lata. Lai hui asal ke council cerainya detik lang. Lapu pusita MP hisap ke delige landlord lele la bang ke. Tok weko claim detik ko lagi. Lapen employment bang ke lagi sini lo. Kaya na ninje ber. Adon tinta employment ke period ika kindu betumpen asomar ke ong dei lapen kindu betumpan ke pipek ko punele ku at lapen non nang litu la apran arlo gitu atum apran ke nilum priority mane apran la ku pepra pujot si kado ye par pepra pujot si nang litu pan employment ipija pan ke nili ke claim dek ko alada village police pulone la bangke village police papaka ador maha ka vedana thek la bangke hoke ador maha vedana thek ba dosita lamsam opineri sita la police pamre ba jok si police dolitum pulone police pamre lo si elido kape join do dia phan koribo la penke employment no la penke elitum employment kabe otsi ha Bangladesh Chennai tang ho, Hyderabad tang ho, Mumbai tang ho, Bangalore tang ho, ini dum tang ber Delhi be tang ber. Ai hata kichi ke jang ta do piklo. Hal dak dam po, a hemerin che o tikang et po, a piso penda a ka prek ke do turong, la son da do piklo lage. Herak me alam. Dolo lage ni ta chini do la. Ante ini dum a kheye pasi ka pivir Intan kita betul pan anta nilidum hak tu efek dah sakori PPF dia pan ke lagi claim tek boleh. Lape apra mohon paper mill dolo jagiro paper mill dopen karbiatom pan cek